بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хила безаш болу кхетам вай элира-кх, массо а тайпа Делан Элчано бусулба стеган хила безаш болу кхетам бийцина бу. Дала хьарам динарг, Дала хьанал динарг ша мел дерг Делан Элчано дийцина ду. ТӀаккха и гуттаре и кхетамах лаьцнарг дуй, масалан, адамийн, АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг, Ӏакъидат олу цунах, кхетам олу цунах, даг чохь хила безаш болу кхетам Делан хьокъехь. И цу хьокъехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дуьйцуш дитина цхьа хӀума дан а дац. И цунаха, вай и хӀуманаш хьехош хьадогӀуш ду-кх вай Дела цхьаъ вар дуьйцуш. ТӀаккха хӀинца вай тӀаьхьа дисина долу даккхий хӀуманаш вай дийцар, Дела цхьаъ вар, Ӏибадат дар, кхидерг, Дела воцчу кхечуьнга кхайкхар, кхидерш вай хӀинца тахана дуьйцуш долу хӀуманаш, и вай хьадогӀуш долу хӀуманаш тахана 43-гӀа долу дарс ю вай хьаяхьаш ерг. Иза, вай хӀинца цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманаш дуй адаман, делахь цунах цо ца аьллехь гӀоле хила мегар, я цунна кхетаман цхьа новкъарло хила йиш йолуш долу хӀуманаш дуьйцуш ду-кх вай. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь хьахдина мох баьлча адамо дан дезаш долу хӀума. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн мох баьлла гохьа, «ла тасуббу ррихь», аьлла цо. Оцу мохана ле ма лела шу аьлла. Ле ма лелаш цу мохана. «Фа иза раайтум ма такрахӀуна, факъулу». Шайна оцу мохера шайна ца дезаш долу хӀума гича, чӀогӀа сов баьлла, цӀенош дӀатекхош, я, масалан, меттигаш йохош, сов тӀехбаьлла шайна иза гохьа, «АллахӀумма инни асъалука мин хайри хӀазихӀи ррихь», олийла аша. Я АллахӀ, окху махо хьадахьаш долу дика доьху оха хьоьга, «ва хайра ма фихӀа», оцу махана чохь долуш долу дика доьху оха хьоьга, олийла аша. «Ва хайра ма умират бихӀи», и АллахӀ, ахь оцу мохана дина долу дика амар дарий, иза а доьху оха хьоьга аьлла. ХӀунда аьлча мох пайда бахьаш ду бохуш ма буй. Ша мох бацахьара, вайна дукха зе хир дара окху дуьнен тӀехь лаьтташ долу низам тӀехь. Мохано керла хӀаваъ дахь, мохано диттанашна, хьалдолуш долу стомман, кхечун дукха хӀуманашна пайда бахьаш бу мохо. Ткъа и мох ца хилча, и мел болу пайда вайна хир бацара, догӀа а догӀур дац, кхидерг дукха хӀуманаш ду цу хӀуманах доьзна. Ткъа цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн мох баьлла гича, оцу мохехь болуш болу пайда беха бах цо, дика деха бах цо. И цул тӀаьхьа хӀун боху Делан Элчано: «Ва наӀузу бика мин шарри хӀазихӀи ррихь». Я АллахӀ, окху мохана чу долуш долу вонах ларде ахь тхо ала боху. «Ва шарри ма фихӀа, ва шарри ма умират бихӀи». И ахь цхьа вон дахьаш, цунна амар дина хиллехьара, оцу вон амрах а тхо ларде ахь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунах вайна кхеташ дерг хӀун ду? ХӀинца и мохана лерара, до хьалха дийцира-кх вай, заман лерара. Иштта хӀума ду ира. Зама шен керахь хӀума долуш ма яц и, иштта мох а шен керахь хӀума долуш бац. Ткъа мох а АллахӀ Дала шен амар дина хьабайтина бу. Я окху дуьнен тӀехь лелаш долу низаман пайдан беана бу иза, я АллахӀ Дала дорсаде аьлла, Ӏазап тӀедорсош беана бу иза. И цунаха, и мох а Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, оцу мохана ма ле аьлла. Оцу мохана ма ле, АллахӀе дерза боху. Шайн мох баьлла гой, АллахӀе дерза. АллахӀ ву шуна цунна эла, шен амранций беана бац шуна и мох. И цунаха оцу хӀуманна тӀехьа сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна масал гойтина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдарца, и вай кхетам муха хила беза, кху дуьнен тӀехь лелаш долу низам хьокъехь, АллахӀ вазвар хьокъехь. АллахӀи халкъаш дуй, масалан, АллахӀ Дала кхоьллина долу хӀума, и ша мел дерг АллахӀна муьтӀахь хилар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь билгалдина. Цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И мох баьлла вайна гича, вай АллахӀ, и гур хьалха АллахӀ динчунна реза хила дезаш ду вай, цул тӀаьхьа АллахӀе дерза дезаш ду вай. Оцу мохана ле йиш йолуш дац, мохана луьйш верг АллахӀна луьйш хуьлуш ву. ХӀунда аьлча мох шен керахь хӀума долуш лелаш бац, вай заман хьаха ма-дарра, зама шен керахь хӀума долуш яц, заман ле йиш ма ца хиллара, вай мохана а ле йиш йолуш дац вай. Иштта, именно мохаца доьзна дуй яра аьлча, мохаца доьзна а дац иза. Масала, малхана ле йиш яц вай, мохана ле йиш яц вай, догӀана ле йиш яц вай. И шен керахь хӀума доцуш долу, АллахӀ Дала кхоьллина долу низаманца кху дуьнен тӀехь пайда бахьаш лелаш долу низаманца долуш долу хӀуманашна а вай ле йиш йолуш дац. Масалан, цхьа подъём ю-кх, лам тӀе хьалаволуш ву. Оцу ламмана ле йиш йолуш вац хьо. АллахӀ Дала шен пайда а хӀоттийна, шен низам а хӀоттийна, Дала кхоьллина халкъ ду иза. Иштта, кху дуьнен тӀехь лелаш долу АллахӀ Дала вайн пайдан дина долу хӀуманашна а Делан халкъана вай ле йиш йолуш дац. Вай цунна луьйш хуьлахь, вай и лерра АллахӀна юхадоьрзуш ду, хӀунда аьлча цунна эла АллахӀ ву, Дала амра а дина, хӀоттийна низам ду иза, цундела вай цу хӀуманашна ле йиш йолуш дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.